Jotono lam choko shini YouTube channel o tini o video ke sanghai nai o video ni thani sang Chintamala ni mung na chinai tangi himale te borong ni hai gang hakaba Bwrwi Hamjakgoi ni belai te tomung sitrano sana klai abo bisi bak Tiprasa bosong hakaba Tiprasa society umang abhai halchal rok sungnu tongorobo sungnoka tabuk baksa Tiprasa lokorobo kaisa kong sawima natei o video koibar phone na khete omo ba agi viral ngi thangjarok sebla dongle tangai o video samnani nangka hnai te sungno hnibo tongma khana tongori sungdorno joto full explain khai saite bujrinai sungtangai o video samna nangkhate o video ni thani bo sungtangai Chintamala ni mungna har nangangke agi thik no o tomboy rokte Hamjakgoi viral angjak aboni poren ka keno te borong ni nongno khoni bororo borong no belanyo rutu khate borong biang bukhari thala ke hnai ge tarpore to joto ito bar hni ma media rok bote o video no off khaitoni kha dalalia ge aboni poren keno borong knei nogo phaimeni yagulo te borong ni nongno khoni borok tabung ke bongno sakagi tlanglani nangkha ge kuma borong ro kaisa question bo khaimeno Bwrwi Hamjakgoi pano tongthang te borong busa boteng ya kata mangkhaba busa rok pusi pano riman bele aboro mung sangi hne baksa Tiprasa lokorong ke hai hne sai tonglai maro bo sundoka yang tai kaisa digi a buma bopha hinjangnai roke ba kaisa kong sai tongkhate sungbo suba sabo hakba bamna ni langbele aba hake bake salanyai sungbo dukan pathandi ongkhoni maya te dunia te tamo bu nuna tongko abai hne buma bopha ngai rogo baksa omai kok phirogi samarobo sungdoka te boroni bakhangka ke selangnani baksang ke beringnani te tamne sasinai tabungni o dunia o sungle kaisa kong sanai thingno norong Hamjakgoi bat norong kisa dunia no kisa nasigine cholidi nini ma babuni bakhang robo norong kisa sa nasigi cholidi Bwrwi Hamjakgoi abo kunung ka haja abo bukti tong abo kir Cheepek dabo belai khano mamuni tale himale borni bakhangke onek set hakaba belanya bakha kosto abo jani feeling tamo ni bujrinai buma bopha ngo hediba sungbo bujiute noroni o bakha bisingni story rongno sungbo bujengya tangai himale norongbo nini ma babuni bakhangno kisasa naikekeno chanai tangai borongbo dugan pado ongkhoi mayang thangu iko bin besajak Bwrwi rok Hamjakgoi te bwrwi te chelani rikano hairikano hangkake a buma bopha hanjaknai asik nono tori loge charei selai phanjini thaka nono okra khai kuchukolo khaira kake nongle oma haida abo nongbo kaisa nini bakha bisingo wansok dite jara gyan ganang rokebo o video naine te wansoki babina oni e thingno tinin thaka ni ama babu om haike opman tongmani a opman relia ang tinin thakano thiking sine hanai jara tombo rongke wansoki robo tongma khana bisibak Tiprasa society hakaba Tiprasa bosongo mangnote omai mampli rok sung nugi manote mas hau tabuk yang te kaisa digi Chintamala sono bo nanya thangke tamjani plastic sajari po belanya mamuni omai type ni video rongke kasai lata tongke parang pechang rima kmu te borno o belai khino buma bopha hakaba borno sekangna phaipro borongno sekagi man lalia tolo khete talang lai sungbu saimia o video ni clip sundorno kisa phulugir nai ge jore silong sini video no nai sada tongke like tai share khadi Chintamala bo o video nai tonga ke nungbo tajul di nungbo kisa rengkha ke chanai he diba nini family rong no busuk jotei support khai khaya sungbu saimia taboke jalani Bwrwi ingni manjabo jibono pha nangmaya tangi himale abo belanyo lachima chise he diba abo belanyo tamjani hai abono noroni live noroni sa sengja video update ablo seng sawi reka toboke dorong buskang lamo tam khai ke ba jakha khai ke noroni sa he diba abo seng to sai reka sini video ni thani te otom borok je Hamjakgoi mini boroni bakharok belai khano cost tongla jak he ke ba au sengbo bujiu boroni bakhano bujiyengya toboke omai rongkha ke belai khano chaya te abo tabuk tam sanai borong knino boroni nongno khoni borok teda kairo no kairia norong comment khailani tapugri joris norong o borongni video clip rok hekba borong kni photo bujang borong naine mosonga ke sini WhatsApp channel lo join in di description box o WhatsApp channel ni link review jak any thangne follow khai naine ke belaino chanaite o video ni mapli kisa naine di joto Tiprasa narno share khai di Tiprasa aiglok thang
Busi dito, ang busa aning kathoy hay sido, ang kathoy